Teruntuk kamu pun juga dengan saya yang dulu pernah mengukir kata bernama kita, meski di akhir cerita kita yang tak bisa bersama. Gadis bintang saya tercinta, apa kamu mendengarkan suara saya? Suara yang saya buat hanya untuk kamu. Suara di mana hari itu jingga dan biru tengah elok-eloknya memandang iri akan dirimu. Lintang, saya tahu maaf tidak akan menjadi obat untuk setiap luka yang telah saya perbuat. Namun kamu tahu kekasih, sekuat apapun saya bertahan, selama apapun saya mengusahakan, ternyata kita memang telah tiba pada waktu di mana semesta telah menggariskan. Sebagaimana kita adalah dua kata yang seharusnya merangkai satu cerita, hingga semesta memisahkan kita bagai prosa yang kehilangan predikatnya. Lintang, jika saya bisa memilih, saya juga ingin marah kepada semesta. Dari sekian juta hati yang tinggal di bumi ini, kenapa itu harus kita? Satu tanda tanya itu selalu terngiang di kepala. Hingga suatu hari, saya kembali teringat tentang kita akan kota ini. Kota yang katamu memiliki senja paling istimewa di antara kota yang lainnya. Kota yang pernah menemukan kita dalam satu cerita tawa. Kota yang juga pernah mengenalkan saya artinya sebuah bahagia. Yogyakarta dan segala semoga di dalamnya. Rasanya menyenangkan kita dipertemukan oleh kota ini dalam dua hal berbeda akan parade senja. Entah berjumpa pada pekan raya patah asa, atau hingga saya tahu sebuah festival manusia bernama jatuh cinta. Ternyata semua perjalanan cerita ini tentang kamu. Iya, kamu Lintang. Kamu yang pernah menjadi bagian warna dalam kanvas saya, yang pernah menjadi bait-bait puisi dalam cerita saya. Namun kekasih, mengenalmu ternyata juga membuat saya tahu bahasa baru bernama lupa. Lupa bahwa di setiap kalimat bahagia selalu ada lawan katanya. Dan kota ini, dialah yang mengajarkan saya sesuatu perihal kita dan sebuah perjalanan. Bahwa tujuan dari setiap pertemuan untuk menyambut kembali kehadiran perpisahan. Dan hari itu, kini telah tiba untuk kita. Maka dari itu, dengan ini saya sampaikan padamu salam perpisahan. Dengan segenap rasa sayang, pun juga lengkap dengan senja-senja kesukaanmu yang ingin kamu bawa pulang. Lintang sayang, saya titipkan bumi yang indah ini sama kamu ya. Bilang sama sang langit, putra angkasanya ini ingin pamit. Bumi Yogyakarta, hari di mana saya mungkin kini telah berpulang dalam dekapan erat sang butala. Jinggamu yang kini mulai mengabuk. Nara Jengga Alugara.